Rau qhov tias 60, kuv yeej koj, koj yeej kuv na. Kuv yeej koj, kuv yeej koj txhaj txhaj qab thiab. Tiam sis mas kuv siv zog qw dhau lawm ces kuv muab kuv lub suab qw tias Ua zoo, ua zoo na, ua zoo tsam ib pliag uas dab tsi daig caj pas. Yog yom, ua tsaug na, ua tsaug nej sawv daws pab pab kuv yeej lawm. Tus me muam no nws tias yog tias nws swb no ces nws yuav hais kwv txhiaj rau peb mloog no mas kuv xav hnov tias nws lub suab kwv txhiaj seb nws yuav cuab li cas rau peb mloog na. Ob nqe diam, ob nqe diam ntev dhau pob, ntshai lawv laj noog pob. Ob nqe tsis ntev na, kwv txhiaj yuav tsum hais muaj khub koj paub. Txhiaj yuav tsum hais muaj khub. Yog koj tsis hais muaj khub ces yam tej tib neeg nws nyob nws tsis muaj txij muaj nkawm na. Ua rau txij muaj nkawm hais lauj, hais kwv txhiaj lauj. Hais kwv txhiaj rau, hais kwv txhiaj tas ces ib pliag mam li ua dua mus. Tab sis mas nej yuav khiav thiab os. Tsuav cas, hais tuaj lauj. Ua tsaug na, ua tsaug tus phooj ywg kwv Xyooj na. Ok, mloog los. Niam yau txiv loos tub, cas lub niag ntuj no es yuav los es tsis los kom tag os txiv loos tub, cas tseem yuav cia, tseem yuav cia kom thiab kuv los sib ntsib nyob rau hauv lub niag xov tooj cua no es kuv nyiam nrog kom ib thav ntuj tib tag hmo los twb thav tsis tag os txiv loos tub os. Niam yau txiv loos tub, cas lub niag teb yuav dab los tsis dab kom txhua es cas tseem yuav cia kom thiab kuv los sib ntsib rau hauv lub niag xov tooj no es wb nyiam nrog tib tag hmo los wb twb thav tsis txhua. Tas lawm os, tib no xwb. Es kuv twb hais ob nqe lawm ne, koj tsis nug, koj puas yog tsis tsa pob ntseg nug kuv hais lus txiaj? Hais rau mob siab dhau lawm. Kuv hais ob nqe os, kuv hais, hais rau mob siab dhau, tsuav cas kuv mam li teb kiag xwb. Tsuav cas kuv tseem yeej los kuv teb kiag xwb, koj hais tau mob kuv siab dhau lawm. Niam yau me niam leej ntxhais tus ntxim ntxim hlub, kab nom tawm rau rog es nom nim tuaj tawm rau nciab es niam leej ntxhais twb zoo zoo lub siab los muaj lub qhov so no los peb sib pom es sib tham los txog me txoj kev nqis zoo siab es niam leej ntxhais sim me neej no es kom tsis nyiam kuv los tseg es yog kom nyiam kuv tuaj tes xwb li tiag es kom los nrog kuv nyob es kuv tsis pub kom mus khwb khwb no tuaj rau tshav ziab mog. Niam yau me niam leej ntxhais tus neeg ntxim ntxim hlub es sim me neej no es kab nom tawm rau rog es nom nim tuaj tawm rau ntawd es niam leej ntxhais tus zoo nkaus es kom tsis nyiam kuv tuaj lawv los tseg es yog kom muaj siab tuaj tes xwb li tiag es kom los nrog kuv nyob es kuv yuav tsis cia kom mus khwb khwb no tuaj lwm siab mus lwm plawv os mog. Koj hais tau mob kuv dhau, kuv cuab kiag zog no tuaj na hos. Tseem hais tias ib sim neej mas kuv yeej tsis hais kwv txhiaj zoo na, tab sis hnub no kuv mas yog kuv hnov leej twg hais kwv txhiaj rau kuv mas deeb deeb kuv lub siab na. Tsuav cas na, li cas kuv xij na, koj kom kuv ua cas, koj kom kuv quaj. Koj yuav tsum quaj dag pem tej, quaj dag na, quaj dag rau peb saib no. Quaj dag pem tej peb saib. Kiag kiag. Kuv xav pom koj quaj li na, kuv paub. Kuv xav pom ib yam tias nej ua movie, nej ua movie quaj tau ntxim ntxim hlub li na, ces kuv xav pom ib yam no, kuv pom tiag tiag li ces kuv xav kom nej quaj kiag rau kuv ntsia saib. Kiag kiag. Ua tau kuv twb tsis kom koj quaj los kom kuv quaj tsi. Ua tau kuv yeej koj twb tsis kom koj quaj. Vim hais tias yig no yog kuv yeej na. Koj phem koj. Kuv yeej, kuv twb tsis kom koj quaj, kom koj hais kwv txhiaj, koj yeej ua kom kuv quaj txij na. Yeej koj kuv twb tsis kom koj quaj lawm. Kuv yeej mas yog koj li os, kuv yeej mas yog kuv li os. Txhob chim, txhob chim, chim rov qab los, rov qab los, txhob chim. Koj khaum lawm koj los. Koj yeej kuv, kuv yeej koj, kuv twb tsis kom koj quaj. Koj yeej kuv, kuv quaj tsi no. Ib pliag kuv yeej koj mas tsis tau lawm. Ok tshaj, ok tshaj. Txaus peb tus siab tshaj plaws li, nej yeej ua tau tiag li os. Ib pliag kuv yeej koj mas kuv tsum. Ua li ntawd kiag, ib pliag koj yeej kuv lawm. Ib pliag koj yeej kuv mas koj kom kuv ua li cas kuv ua li ntawd.